الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد، صلوات الله وسلام عليه وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته ومن تمسك بسنته إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم اجعل اجتماعنا هذا اجتماعا مرحوما، ولا تفرقنا بعده تفرقا معصوما، ولا تجعل فينا شقيا ولا محروما برحمتك يا أرحم الراحمين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mahuli manga jamaa barhulmat kiyaulungan sin Allah. Hitukbal sin kitaniyu in pagsukur pa Allahu Subhanahu wa Ta'ala ha katan dagbus tibayhuan sin pagsukur kaniya. Karna' misan pa biya' ini in luwag lugit iban kahalan sin pagpatumtum, mura-murahan in tiyap-tiyap siyulakan dayn kātu'niyu makapusu' siya pangadji' iban hidayat, pituwa pinturu' dayn ha Tuhan ta Rabbul Alamin. Dayn ha sabab yadtu in mawdu' ta bihaun parkala' ini pagsaksi' bang hisiyu tuud in sumaksi'. Dayn ha sabab yadtu, in Allahu Subhanahu wa Ta'ala namayta' ha lawm sin Qur'an. بسم الله الرحمن الرحيم. اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون. صدق الله العظيم. In agi sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala lawm sin Qur'an, ha adlaw qiyamah, taplukun namu' na in kasimud-simuran nila. Bima'na, di' na kaw makabichara. In mamicharahan ha masa yadtu, anggawta' baran mu katan. Sumaksi' sin kakahinang mu. Diin-diin na in nahinang mu. Hati niya, misan pa biya' diin ingat mu magputing, di' na kaw makaputing ha masa yadtu. Sabab mayta', na pabicharahun, biya' sin hambuuk ayat namayta', بسم الله الرحمن الرحيم. وقالوا لجلودهم, in agi mu ha anggawta' mu katan, لم شهدتم علينا. Mayta' kamu magsaksi' sin hangka baran kitaniyu? Mainu-inu kaw, sumaksi' in baran mu kaymu. Iyanun mu sila, mayta' kamu magsaksi' sin hangka baran kitaniyu? Unu in agi nila? قالوا أنطقنا الله. Piyabichara kami sin Allah. التي أنطقت كل شيء. Hipamichara namu' in katan. Hati niya, di' da kaw magkalagihan subay saksian sin mahadjana', atawa subay karungugan kakitaan sin katan. Sumagawa', baran mu na in makuntara mu ha adlaw qiyamah. Ha lawm Qur'an yadtu biyayta'. Hati niya, in agi mu pa anggawta' mu, in agi mu pa anggawta' mu, mayta' kamu magsaksi' sin hangka baran kitaniyu? Bang aku isabut pa kayu, makaagad kamu. Unu in agi nila? Piyabichara kami sin Mahasuchi Allah, hipamichara namu' in katan luwag lugit sin kakahinang. Jalla wa ala. Hati niya, di' makapaguy, di' makapaspad, di' makaligguwat, di' makada'wa. Sabab in manusiya', giyulal siya. وكان الإنسان, in kaawnan sin manusiya', أكثر شيء جدلا, in kamatauran nila maligguwat, malugat, madaawa, sampay lutaw, hikaragang nila laung tau. Hati niya amu yadtu in manusiya'. In manusiya', pagtawagun, hati niya, ini, biya' tuud in kaligguwatan niya, na. Biyandaan kita sin Mahasuchi Allah, in maatu ta baran ta, in mamayta' baran ta ra. Na, hangkan na bang awn subay payuhan mu, jagahan mu, baran mu. Ay ikaw magjaga tau katan. Surgaun ikaw, dihilan karayawan ikaw, magparasahan ikaw. Na damikkiyan, narkaun ikaw, sumud pa jahannam ikaw, makananam sin mangi' parasahan ikaw, in adabun ikaw, in siksaun ikaw. Ayaw kaw magpayu ha katan, payuhi in baran mu. Jagahi in baran mu, ha waktu ra aku. Nakaagad da aku ha daakan, nakaagad da aku ha aturan, nakahinang da ba aku kabayaan. Payuhi in baran mu, ayaw kaw magpayu ha tau katan. Ampa bihaun in usu, sapantun. Awn hambuuk taymanghud ta nakadusa. Na, amu na yadtu in mag-viral, in dusa yadtu. Hati niya hilantad yadtu. Ipanuysuy, kuwan, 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 kuwan. Allahu Akbar. Laung sin Nabi, من عير أخاه بذنب لم يمت. Hisiyu-siyu manusiya', hipanuysuy niya in dusa sin taymanghud niya, pa hambuuk tau, pa hambuuk tau, pa hambuuk tau, ayaw siya masusa laung sin Nabi, di' na siya muna patayun ha dunya sin Mahasuchi Allah, bang di' jumatu kaniya in piyagsuysuy niya pa tau. Hati in pagtawagun sin kamaasan nakauna, suli iban kisas di' magkaramatay. Na, in Allahu subhanahu wa ta'ala in agi sin Nabi, حاسبوا النفس. Audit na amuna in baran mu. قبل أن تحاسبوا رب. Ari pa kaw ma-audit sin Mahasuchi Allah. Sabab mayta', asubuha na amuna in baran mu, ari pa kaw maasubu sin Allah. Mayta', sabab in Allahu Ta'ala sasapat-sapat magbista sin dusa mu. Biya' hāti in Tuhan ta Rabbul Alamin. Ha adlaw kiyamat, in agi sin Allahu Ta'ala. Bismillahirrahmanirrahim. يوم يفر المرء من أخيه. Tumangkiring na kaw dayn ha bagay mu taymanghud. وأمه وأبيه. Dayn kan ina' mu iban kan ama' mu. وصاحبته وبنيه. Tumangkiring na kaw dayn ha asawa mu, dayn ha anak mu. Hati niya adlaw kiyamat di' magkila in tau. Ha waktu wayruun pa na-audit in amal sin tiyap-tiyap hangkatau, dumatung in ina', dumatung in ama' pa anak niya, na bang in anak salih. Ya kaw anak ku, aku in ama' mu ha dunya, aku in nagbiya' ini bihaun kaymu, aku in nagbihadtu kaymu, sabbutun mu. Laung sin anak mu, ay bunnal kaw, ikaw tuud in ama' ku ha dunya, unu in kalagihan mu? Laung niya, ya kaw anak ku, mangayu' aku karayawan sin sambahayang mu, misan da kuman hambuuk rakaat. In agi sin anak. In agi sin anak pa ama'. Ya kaw ama' ku, bang sadja kaw nangayu' ha dunya, katan rakaat sin sambahayang ku hirihil ku kaymu karna' hipagmartabbat ku kaymu bilang ama' ku. Ampa laung niya, ya kaw ama' ku, nangayu' kaw di ha hadarat sin Allah, bang in buga' mu sumud pa lawm kayu 100, in buga' ku 1000, lawag kaw tau makatabang kaymu. Dumatung na isab in ina'. Ya kaw anak ku, aku in ina' mu ha dunya, aku in nagtahan sin mahapdus, sin mabisa, sin manganga ha dunya. Nagpalaggu' kaymu, nagpauntayaw kaymu. Bunnal kaw, laung niya, ikaw in ina' ku ha dunya. Unu in kalagihan mu? Laung niya, ya kaw anak ku, dihili hadja aku, laung niya, karayawan sin hangka adlaw puasa mu. In agi sin anak pa ina', ya kaw ina' ku kalasahan, Bang kaw nangayu' ha dunya, katan sin puasa ku hirihil ku na kaymu pagmartabbat ku kaymu. Ampa laung niya, ya kaw ina' ku kalasahan, nangayu' kaw di ha dunya, bang in buga' mu sumud kayu 100, in buga' ku 1000, lawag kaw tau makatabang kaymu. Damikkiyan dumatung in anak, dumatung in asawa bihadtu ra. In piyagbicharahan ta ini, way pa na-audit, way pa nabista in amal. Ubus man mabista, ubus na. Ubus na usisaun, ubus na tajakkihun sin Mahasuchi Allah katan, ubus na. Na, di' isab magrida in anak sumud pa lawm surga'. Di' magmalilla in anak sumud pa lawm sin kasannangan, bang di' niya mabitbit, di' niya mara, di' niya maabi-abi. Unu? In maas niya sumud pa lawm sin surga'. Bima'na, samutun ta, bang in amal wala' pa siya nabista, di' siya makajari pagdihil. Bang in amal wala' na siya muna, hati niya ini nabibista atawa na-audit, di' na siya muna makatabang. Sabab mayta', na mahanggaw in tau adlaw kiyamat. Karna', imbistahun didtu karayawan, imbistahun didtu kangian. Hangkan na, malayu' na in kiyataykuran mu, dayn in susungun mu. Umul mu bihaun kapatan, kayman, kanuman. Na pila tahun da kuman kaw ha dunya. Na bang yan ipaghinang mu na man sa tulaat, ikaw na. Sa' bang mu yan ipaghinang na marayaw, awn da man tungbasan sin Tuhan kaymu. Sabab ha adlaw kiyamat, yawmul jaza, adlaw pagtutungbas. Andu' pag-invest kaw pa Allahu Ta'ala. Sabab in di ha dunya bang kaw nag-invest, ikabin mu ra, malawa' da, matunaw ra, pag-agawan da, mahansul da. Sa' bang kaw nag-invest pa Allahu Subhanahu wa Ta'ala, amu yadtu in bunnal iban mattan kaymu. Ayat. وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله. Unu-unu in napauna mu tungud pa baran mu pa hadarat sin Allah marayaw, bayta' in baran mu hipagbak mu siya ha adlaw kiyamat. Di' malawa'. Ya kamu manga magzakat, magsasadakka karna' sin Tuhan, ayaw kamu masusa. In katan sin kiyatunay niyu, kiyatukbal niyu ha fi sabilillah, ha karna' sin Mahasuchi Allah, sumampang kaniyu katan in karayawan bang man karna' sin Allah. Di' yadtu malawa', di' matunaw. Amu yadtu in investment bunnal. Dayn ha sabab yadtu manga palanggungan ha agama Islam. Hati niya in maksud didtu. Ini, subay kita magpayu sin baran ta. Ayaw kita magpayu sin tau katan, sin palangay sin tau, sin pangaddatan sin tau, sin dusa sin tau, ayaw. Liyangan yadtu sin Rasul sallallahu alayhi wasallam. Nakitaan na. Iban mayta' bang kaw maghinang mangi', maghinang kaw maksiyat, maghinang kaw dusa, tuyu' kaw tumapuk pa tau. Tuyu' kaw sumud pa lawm sin bay, tambulun mu in tandawan mu iban lawang mu. Unu tuwan in pangannal mu pa Tuhan? Before kaw maghinang kaniya, tutalian na muna. Unu in panghati mu tungud pa Tuhan? Unu in ayat na mayta'? وهو معكم أينما كنتم. Yan da aku misan kaw hawnu. والله بصير للعباد. In Allahu Ta'ala makakita' ha ipun niya. والله سميع عليم. In Allahu Ta'ala makarungug, makaingat. عليم بذات الصدور. Allahu Ta'ala in makaingat sin tingkug tangkag sin jantung mu. Di' sa kaantuan makapaspad pa Tuhan. Di'. Katan luwag lugit sin hinang mu kaingatan sin Mahasuchi Allah. Hangkan nakamaya' kaw. Bang awn subay payuhan mu baran mu. Awn jagahan mu baran mu. Unu? Ha mangi' atawa ha marayaw. Sabab mayta', na yan kaymu in akkal asubuhun kaw sin Allahu Ta'ala. Malaingkan, in pagbaya' iban sin hidayat, in yan dayn ha Tuhan ta Rabbul Alamin. Panginduwaa kaw pa Tuhan. Sabab kitaa niyu, ha? Bang ha pangira-kira mu bihaun in ikaw marayaw. Ini kaw biya' dagbus laung mu na, ha lawm sin ini aku pag-iman pa Tuhan. Oo. Matantu mu baha' sampay kaw tumaykud na hadja dayn ha dunya marayaw. Atawa in last breath mu marayaw. Di', na pagduwaa kaw. يا مقلب القلوب. Ya kaw magpapipinda-pinda sin jantung. ثبت قلبي على دينك وعلى طاعتك. Pataptapa na in jantung ku ha pag-agama kaymu, ha pag-agamahan sin agama mu, iban ha pagtaatan matun kaymu, ya Allah. Duwaa sa yadtu sin Nabi ta Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Biya' unu kira-kira mu ini kaw marayaw, na matantu mu baha', in last breath mu marayaw ra. Ampa laung sin Nabi sallallahu alayhi wasallam in agi niya, إنما الأعمال بخواتيمها. Bunnal tuud in amal, in pandangun duhul. Duhul. Last breath. Na bang sawpama ini kaw, biya' maragdagan nagdanistan niya. Hati niya mapudlun kaw dumagan. Mabiskay kaw dumagan. Masuuk man kaw pa finishing line, ini kaw, na-sprain. So, di' na kaw makaragan. Ha, way kaw nakaabut pa finishing line. Hati niya, mapudlun kaw dumagan, sa' way kaw nakaabut. Awn yan tau, mag-ikang-ikang siya. Sampay magkapang-kapang. Sa' nakaabut siya pa finishing line. In mahalga' didtu, makaabut kaw. Sa' mayta', إنما الأعمال بخواتيمها. In katan amal in pandangun duhul. Na, paggabi yaun ini kaw marayaw, duwaa kaw pa Tuhan, bang man in last breath mu iban last sin kabuhi' mu marayaw. Sa' mayta'. Misan pa in kaawnan sin Nabi sallallahu alayhi wasallam magduwaa, يا مقلب القلوب. Ya kaw magpapipinda-pinda sin jantung. ثبت قلبي على دينك وعلى طاعتك. Pataptapa na in jantung ku ha pag-agama matun kaymu, iban ha pagtaatan matun kaymu, ya Allah. Biya' ha yan in dagbus niya. Magduwaa kita. Na, itanum ta ha lawm sin jantung ta bihaun, di' ta kapaguyan in Tuhan, di' katapukan in Tuhan, di' kapasparan in Tuhan, di' mayta'. In Tuhan hangkan di' mu kaya taliun, siya in nagdihil panali' mu. In Tuhan hangkan di' mu kaya taliun, kitaun, in piyangatud mu bihaun, sipat niya dayn kaniya, bang duun kaymu muqayyad, limited. Bang pa Tuhan, unlimited. Na, piyagbuhus niya hadja kaymu, biya' diin kakita' mu sin in piyangatud mu yan dayn kaniya. Sumagawa', in katan tingkug tangkag mu bihaun. Ha? In yan katan, in asal usul niya, in hawnahan ha katan amuna in Allahu Ta'ala. In Tuhan na mayta', أنت الأول فليس قبلك شيء. In Allahu Ta'ala hawnahan way nakauna dayn kaniya. Way. Sa' in nakauna duun kaymu, angan-angan mu, in pangannal mu, ikaw na man. Di' katapukan in Allah, di'. Di' in Allahu Ta'ala makakita', makarungug, sampay jantung mu, tingkug tangkag niya, kaingatan pa sin Tuhan. Allahu Akbar. Na, sabab mayta', siya in Tuhan, creator mu, amuna in naghinang kaymu, nagpaawn kaymu. Na hangkan na, bang awn subay jagahan mu baran mu, ayaw kaw jaga tau katan. Mayta', surgaun ikaw, narkaun ikaw, ajabun ikaw, dihilan karayawan ikaw, dihilan pahala' ikaw. Na bang awn subay payuhan mu baran mu, ayaw kaw payuha tau katan. Allahu Akbar, ayaw. Sabab mayta', ikaw na in tau malugi, ikaw na in tau malusung ha adlaw kiyamat, bang kaw nagjaga, bang kaw nagpayu, sin unu-unu katan, sin bukun kaymu. Mura-murahan kay pagbarakat sin Tuhan, dihilan niyu man aku kamaapan, bang awn kimugdan dayn ha kabtangan yadtu, in yadtu dayn ha Tuhan, bang sawpama awn wala' kimugdan, dihilan niyu man aku kamaapan ha kahina' sin pagkamanusiya'. Insya Allahu Ta'ala, bang man makapusu' kitaniyu tawpik iban hidayat, misan pa hawpu-hawpu, bang man mahinang matakaddam, insya Allah. Piyapagbarakat sin Tuhan, iban mura-murahan, misan pa in kaawnan sin biya' kahinapusan sin kabuhi' natu', na bang man ha lawm sin marayaw. Bang sawpama kira-kira natu' bihaun in kitaniyu marayaw, bang man sahingga sampay pa duhul sin kabuhi' natu' marayaw. Insya Allah, panginduwaa natu' pa Tuhan, bang man kitaniyu makalamud dayn ha manga pamayhuan sin tau salih, iban makalamud ha manga tau mu'min, iban mu'min, iban sin tau salihin, iban mu'minin, iban pamayhuan sin tau salih, mustajabun sin Tuhan in duwaa, sarta' ha babaan sin panji' sin Nabi natu' Muhammad sallallahu alayhi wasallam. وبالله التوفيق والهداية. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.